Yan dini di pasraman Walunat Ing Jelah. Yan kapining dadi nara singgih to Walunat Ing Jelah, kakineng meraki. Lah, enak umur. Oh, boleh Déwa, Déwa watek sisia dini. Aduh. Walunat Ing Jelah urip pesu. Ah, jani antos, purun tiang jani mai. Ah, enak, unggil, unggil, bukan aku. Datang. Sugra, titiang Ratu Betari Tedun, Tedun niki sisian Palungguh Ratu sampun. Walunat Ing Jelah, bukan gelah. Héi, Walunat Ing Jelah, woi. Iya, teki sirang Senopati Yudani Kediri Raja wus prapta riancak-ancak Gusti Wati. Oh, pang Déwa Nawang, yén teka dini di apa umah Déwané, dané rasa paling saji. Wipalaya dilangan. Mancut jiwa permanan. Ketujuh sing jelé matiang anak buka Déwa. Eh, patih paling saji né, Déwa. Ya, yén mula saja lima menit, lan pada ini yang pada cetokan. Hah? Walunat Ing Jelah kuingané. Héi, Walunat Ing Jelah. Ri sampun yan kita pejah. Pemantaka atmata mariwatan kanang iya modilo. Di suban Déwa mati, nyén. Kamu, atman Déwa nak iya modilo kau. Yén manja kalawan sira Sang Hyang Jogor Manik ke depan kén Sang Hyang Surat. Saking takon ngoi Déwa kén Sang Hyang Jogor Manik, kén Sang Hyang Surat. Walah, kena yaya teki. Senopati Yudani Kediri Raja Penan. Sira maling saji amancut jiwa permanan. Orang sang setiang amancut jiwa permanan Déwa. Hah? Ya. wénten sakti mawisésa. Apa boya to karasa ditu, Walunata, apa kata? Nggih, nggih, apa karasa? Patih Maling Saji, Patih. Nggih, Patih Maling Saji nggih, Déwa. Patih Nista Dangu. Patih Cora-Core. Patih Nista, Patih Cora-Core nggih, Déwa. Patih Sawiji. Ana muang. Loro, istri, 15. Anak wadon, inang murangke. Éné Déwa Maradinian. Ada beliunan. Pakai hojar, ayo kita pakai hojar. Yo. Nah, nak yo, Déwa, liunan. Alon-alon. Kita kembang kami ayu. Apa katon sira Walunata Wilah? Wah, tuhu kita prino. Wah, diani-ani nista tamu. Wah, apa pun apa. Yuan minggu nang. Ada antek akan sira Walunata Wilah. Wipraya ngrasa punang raja busana. Wanelu alis nerang kene. Oh, minta lugraha lawan sira Betara kabeh. Batara Mahadewa sing liunan. Oh, dia tekan aku lihat aku bangsat. Nuan rupa dia. Oh, atas tayungan senjata nama pakai. Oh, suruh dia malu sila. Tulung, tulung, mulai kepada. Tetayungan senjata cakra. Wah, surupan yo. Wah, panang kali. Wah, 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 yo. Belum, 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 belum. Bhagawati asung minugrah. Kuntar ingkang siti drani. Matuta iliak munggul. Namo adene wateking dene kecil. Wanita rupa kemarin tengah marga. Ring-ring tejanira Sang Hyang Kusita. Matuta iwaringin sisya. Lemah dening wateke buta kala kabeh. Wanita lupa aku balik tengahing pasar. Batari melanting asung keturunan. Ginawaran juaran manumaina. Matuta sampian mas. Dicanting mas. Nyembah dene wateke wong subuda makabean. Apa anakku sampun ngawesananing rupa butan. Wonanging sawak sariranku. Batari juga sampun anugrah. Manunggu maring Siwa Dwaran. Aweh kang muka kabeh. Ketekening ning calon. Yo, aduh, kau, yo. Muka dulu. Balik kau, yo, di sana. Wah, nyungsung awak sariran. Woi, mai, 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 liwat. Apa anakku Betari Durga? Wenang aweh kita kabeh. Wah, nyungsung awak sariran, nyungsung aweh. Sang Hyang Triodasa Sakti. Tumurut maring awak sariranku. Wong aweh sabda bayu idep. Sang Hyang Rangka Jagat. Tumurut maring prananku. Wong aweh aku kadirgayusan. Sang Hyang Rangka Prana. Tumurut maring kulitku. Warmitaning natan kacidra dening sarwa lelana. Oh, sanga wekung luwung wis. Watrianta asayuban maring taru sarpa wali wiriksa. Wiprayanta anggra dana. Paling kita sawiji. Yén ana sanak waluan campur sarwa. Wénten. Luput sira Walu Nateng Dirah. Bukan cukup begitu. Wah!